Takhuk tei bukhuk song. So, bahai tongbai lai, please comment khai gari sab so phai kani live stream bo. Joto ani viewers songno paiphlaiya hambai yapharo ani live stream phaimani bagwi. So, kha khlai jotono kaham no tongbai nai hinoi, joto bayap song. Please comment khai gari sab so phai kha. Hello, hi, hi, hello everyone. Ani live stream phaimani bagwi joto bayap songno belai no hambai ani takhuk tai bukhuk songno. Please comment khai gari sab so phai kha. Norokni comments mankha khe belai no khusi wngo ani all bayap song. Tabuk phano kebo phaiya kho, but phainai. Well, ang naising tongo norokno. One views, only one. Hello, hi, hello. Joto ani viewers song bahai tongbai lai, ani khapangni mare kiching takhuk tai bukhuk song kha khlai nok jotono kaham no tongbai nai hinoi. Ani live stream phaimani bagwi joto bayap songno belai no hambai. Comment khai gari sab so phai kha, please. Tini bisi jora tongrak three views. Okay, welcome guys. Welcome to my live streams. Ani live stream phaimani bagwi belai no hambai joto bayap songno. Bahai tongbai lai, please kisa comment khai di. Simon Marak dra malai lai jao kha, malai lai jao kha, bahai tong sagra de, phai kaham yapharo ani live stream phaimani bagwi bahai tong. All viewers song, please kisa comment khai di, sab so phai kha. Hwnkhe ani live stream phaimani bagwi joto bayap songno belai no hambai yapharo. Joto takhuk tai bukhuk songno. Bahai tong nung sagra de mwnai, kaham da tong? Kaham da tong sagra de Simon Marak bhai ji, kaisa hai aur bataiye. Bahai tong sagra de ani live stream bo phaimani bagwi nono belai no hambai. Fine body, okay, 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 thank you, thank you for reply. Mairok da chakha, mairok da chakha sagra de. So all our viewers, all viewers, bahai tongbai lai, please comment khai gari sab so phai kha ani live stream bo. Ani live stream phaimani bagwi belai no hambai nok joto ani bayap song, takhuk tei bukhuk song. Sab so phai kha nai gari tini sab so phai nang tini bisi jora tongrak. Just kisa jora no tongnai. So viewers song, please like khai go, like khai gari. Only three viewers wng tong tabuk. Tei bisi kabang na tongmani. Yeah, I had eat my dinner. Okay, okay. Hwnkhe tomui rok mai chakha, tomui rok khai. Sagra de please kisa. Eko all viewers song, please comment khai di sab so phai kha ani live stream phaimani bagwi joto ani all viewers songno belai no hambai. Ani takhuk tei bukhuk songno bahai tongbai lai, kha khlai nok jotono kaham no tongbai nai hinoi. Please comment khai gari sab so phai kha. Ani live stream phaimani bagwi joto bayap songno belai no hambai yapharo. Ang bwsa kwrwngwi tongmani bagwi kok kaham hamya salainai tini ani live video ni bisingtwi. Norokni comment ni, norokni comment rok mankha khe o comment ni bisingtwi no ang bo kok sanai. Sab so phai kha, please sai kha khe belai no khusi manai. But nai simi ta tongni comment rok khai di, wak bohok. Wak bohok, oh, wak bubuk mojing, okay. Wak bubuk no to bahai khe mojing chakhai no. Ang saisi maliya bele, wak bubuk mojing hwnkhe to ang to sai maliya. Wak bahan mojing rok hwnkhe chakhamo, wak bubuk mojing lang kiri si prot poila khana o. Kok kwrwi, tai khai kulu gudok. Tai khakulu godok, okay, okay, khakulu godok. Belai no kothok, belai no thok kana. Chwng le khakulu godok rok ma chaya, hwnkhe ang tabuk tongmani jaga o wak bahan bo bale manthogo hapheno hakchalo, hwnkhe chwngbo thangjakya, jora jora uskango chakha, kisa phe bekereng ma mankha bangma. Hwnkhe tei chana muchung liya. Tini hwnkhe pun bubuk chao chwngbo, diboro songmani, hwnkhe abono tabuk serego muthung chalaikha chwng. Tei mui bo tongo, vegetable mui rok. Hwnkhe all viewers, so all viewers, welcome to my live stream. Joto ani bayap song bahai tongbai lai, please kisa comment khai di sab so phai kha. Norokni comment mankha khe belai no khusi wngnai. So tini kok lam salainai, kok thai thani salainai ani live stream ni bisingtwi khe. Hwnkhe sab sab tong, please kisa comment khai di. Thank you so much, thank you so much for coming. Bai Sompili phaijapkha, tai hello bai, hello Mithun bhai, hello bai Sompili bai, bahai tong chini Simon Marak. Pung rok chana selekha dara, daily, daily pung. Pong, pong, pong. Acha, acha, acha. Pung, pung rok da. Mane pun bahan, goat meat. Hwnkhe chwng to chwng bo chao, hai phano seleya pun bahan chana khai to, jephuru somoi chana khai chai mano. Bai bahai tong sagra tini, nwng live video rwkha rwkha khe tini ang le sai manliya ekdom kisa busy ni bagwi. Hwnkhe khoroksa khoroknwi live video to ang hapkha, je mansak ani jora tongkha sa ang habwi kok sana bagwi chai tongkha. Hwnkhe tei sagra tei all viewers songs, hambai ani live stream phaimani bagwi, please jotono no ang koi jao. Channel no video no like khaidi, please ang koi like khaina option mai khe saka o three dot tongo, oro click khaidi tei niyago like khaina option. Joto all viewers no ang kaham no nini live phaiya balokha, ang bo ang niji o phaiya balokha bai miya o kisa ang live video phaikha. Around 40 minutes jora twi ang phaikha na, hwnkhe amo pore khe ang aboni sakang mane jephuru live o phaikha, aphuru khe ani sori ekdom tom hai wng tongkha ta, hwnkhe amo bo khe ang bisi jora twi tongwi manliya. Hwnkhe ek to borok bo onek kom tabuk chwng jotono saimano live video tabuk saimanya khoroksa live video phaimano khe jotono phailaio omo hai ta, hwnkhe jani jani live video no yakarwi bo phainai bo tongo, mane somoi kwrwi phano ta, hwnkhe chwng bahai khe kene kene support bahai khe manai ba, khoroksa na khoroksa support khainai hwnkhe chwng tamo khaina nang, tabuk ang kaisa somoi tongo, o somoi ang live video khainai, hwnkhe tei khoroksa live video khainai khe bini jora bo chwng thangnai, tei khoroksa live video phai khe bini jora bo chwng thangnai, amo hai khe chwng khoroksa no khoroksa support khai mano. Kintu khoroksa live video phaimani nukha hwnkhe tei khoroksa phai phio, hwnkhe tei khoroksa phaimani nukha tei khoroksa no phai phio, hwnkhe borok thangwi kul manai ba na borok rok, hwnkhe abo chini kaisa problem, chini uansukmung kisa hakchal wng tongkho ta, mane actually kok sana thangkhe kisa risi twimani haino, hai da. Hwnkhe ang nukha khoroksa khoroknwi rokno chini YouTube supporter families rokno bisingo ta. Hwnkhe borok tamo khai khoroksa live video phaimani nukha khe no tei masa phaio. Hwnkhe bini borok bangma nukha khe tei masa jaga phaio. Tabuk actually ani jaga to borok kabangno phaio, ang kubui, mane tatal to saya, gomandi bini kok bo saya. Hwnkhe je phainai rok abo ani chini YouTube supporter, chini YouTube families ni bisingni borok ni bisingo joto borok phaiya. Phai phano kisa kisa no tong rwgo, jaboi tongya ta. Hwnkhe tei baki borok khe je ano support khainai, je ano hamjaknai, je ani kokno khnana muchungnai borok hwnkhe tongo. Hwnkhe ani bo noita aboni bagwi phaimaya ni oro. It's okay bai, kok kwrwi, kok kwrwi ni nwng nini live khaidi, no problems, nwng khaidi. Ang noitani 8:30 to noitani bisingo live khaio bre na. Hwnkhe kok kwrwi bai norok khainani hwnkhe ba no problem tabuk, ang thani nainai mani Bobita bo tini live video phaijak. Hwnkhe kok kwrwi, ang support tongo joto jaga no. Hwnkhe all viewers, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Sab sab tong please kisa comment khaijadi. Norokni comment rok mankha khe belai no khusi wngo. Norokni comment bisingtwi ang norok baksa kok thaisa thainwi sanani bagwi lama mankha khe belai no khusi wngo, belai no sakbo tongthokjago. Bahai tongbai lai please joto ani all viewers song ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Tini achukha ang live video o norok baksa kok sanani bagwi, norokni question ni bisingtwi ang kok sanai tei norokni kok sumungni bisingtwi norokni next video ang bo topic no twi kheno video swnamnai, o kok no twi norok jodi ano share khaiya khe ang aboni twi kheno kaham khe kaisa ang video swnamwi mano. Hwnkhe Jina Lakshmi Debbarma, "Hi, hello bro, mai de chakha?" Ang tabukno chabai khe ang just mai rok chabai no ang achugo live video o. Hwnkhe bahai tong sagra de, hi, Habiba Akhtar, hello, Habiba Akhtar, salam walaikum, brother. Okay, walaikum assalam. कैसा है आप? बताइए, কেমন আছো? Sanjit Goyre, hi, hello, Sanjit ji. कैसा है? मेरा लाइव स्ट्रीम आने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत मैं दिल से स्वागत करता हूँ भाई। खाना पीना हो गया क्या? सभी मेरा व्यूअर्स, प्लीज आप लोग कैसे हैं बताइए, like done. Okay, okay, belai no hambai chini bai Jina Lakshmi no ani live stream o phaimani bagwi, norok joto viewers ani takhuk tai bukhuk songno. Ang tini bo topic no twiya kono kok chengna kha ang nijebo saimaya. Raj Molsom, hi dara, hello mwnai, hello, hello, bahai tong? Ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Please ani channel o jodi katal hinkhe subscribe rok khaina ta pokjak di, jotono ang koina muchungo. Subscribe rok khaijak di joto ani viewers song, takhuk tai bukhuk song. Hingke subscribe khaima loge loge bell icon o click khaidi, taki ang poila video upload khaima loge loge nong thani recommendation sogonai, jehetu ang motivational video swnambo ani YouTube ni bisingtwi kaham kokno ang share khaina bagwi chaitogo je mansak. Hingke ang kha khlai no ani video naina tai ano ani video naiya kono kha tongthoknai ba amo bwsa kwrwngna bagwi chaitokna. 28 viewers, thank you so much. Hingke baksa borok like khaio, teisa unlike bo khaio. Ang nukha saimaya sabjani wngkha, but kok kwrwi, je hamjaknai bo like khainai, je hamjakya bo like khaiya. Phiyaba please koina muchungo, nok jotono like khaijadi, like khainani options maya hingke yango saka o three dot tongo, dot, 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 click, then yango like ni option mane o jaga thangwi konoi like sindi. Hi Sanjit, okay Sanjit, Sanjit जी आप लोग आपस में सपोर्ट कीजिए। आजकल सपोर्टर बहुत कम हो गया, बस खुद अपना के लिए कोई बात नहीं, वो हर इंसान ऐसे होता है। तो अपना अपना मोबाइल्स, अपना दिल, अपना दिमाग है ना। तो कोई बात नहीं। संजीत गोयरी जी, आपका लाइव खत्म है, मैंने ज़्यादा देर नहीं रह सकता हूँ, नहीं रह सका। कल परसों जब लाइव किया था आपने, सो माफ़ कीजिएगा। So ani all viewers song bahai tong bai, please kisa comment khai di. Norokni comment ma khe ang belai no khusi wngo. Ekbar like khaimani pore kisa unlike bo khainai borok bo tongo, saimaya tamni uansukya konoi. Hinkhe, so it's okay, no problems. Comment khaijadi kisa sab sab phaikha ani live stream phaimani bagwi. Please norok jodi katal hinkhe khe ani channel o please subscribe khai di. Tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di. Hinkhe Jina Lakshmi Debbarma 9ta PM live bo phainai, phainai joto kobokjao. 9ta PM bo nini live da bai? Nini live video da sakhe 9ta PM bo. 9ta PM bo nini live video da ano sakhe kisa Jina Lakshmi ji, please bai, kok kwrwi norok khailai di. Belai no hambai joto ani live video phaimani bagwi joto all viewers, takhuk tai bukhuk songno norok bahai tong bai, please comment khai di. Norokni comment ma khe ang belai no khusi wngo, chwng Tiprasa kok bo baksa Tiprasa kok sanai, ang phataro tongo, hinkhe out of state o tongo, amo bagwi ang phungni simi sari jora Hindi kok sao jaga o, amo bagwi ang sari phaio live video phaio, taki kaham hamya norok bo khe ang share khaimanani tai chini Kokborok baksa ang kok sawai konoi, bwkha rok khusi manani tai norok baksa bo khe tongthoknani bagwi. Okay, ani no mani. Ani no mani. Okay, okay. It's okay bai, kok kwrwi nwng nini live video khai di, nini live video thang di. Hwnkhe jotono pal baksa khe live video khlai di, bas kok kwrwi kene kene support to borok malai sini bai tai hai da na bai. Nwng live video khai tongo, ani live video 8:30 simi 9ta, 8:30 to 9ta ni simi ang live video khai, abo jotono saimano. Hwnkhe aboni bisingo norok live video khlai tongo, khai di bai kok kwrwi, ang to ani live video choli tongo, hwnkhe ang bahai khe support khai mansina hai diba na. Okay, hi Dami thun like done. Okay, belai no hambai Elena Munai, bai Elena se. Okay, bai Elena, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, bahai tong, kaham da tong sakhe do please. Mairok da chalai kha. Norok mairok chalai bai kha sakhe do. Hwnkhe all viewers song please, jotono no hambai yapharo, phai kaham yapharo ani live stream phaimani bagwi. Norok kaham tong lai bai, please kisa comment khai di. Ang tini kaisa topic no twiya konoi phainani bagwi ang chai tokmani, o topic no side ang successful khlai da mano, khlai da manya. Okay, tata mwnai. Okay, it's okay, kok kwrwi, kok kwrwi, kok kwrwi. Bai, nwng nini live khai di thani, nini video banok di, nini live video khai di. Hwnkhe thangnai supporter rok, thangnai nono je hamjaknai, nono je support khainai muchungnai thangnai, borok support khainai. Nini jora wngkha, nwng thangnani hinkhe ba, no problem bai. Hinkhe tini ang je topic no twi phainai mankhe, o topic hinkhe tamo, tini chwng nukha, ang tini kaisa video nukha, o video hwnkhe tamo mani chini bukhukjwkno khoroksa chala je chakurok yolmani, chakurok yolmani ta o topic no twiya kheno ang video kaisa sanamnani chaitokmani, phiya ba ang ani bagwi ekdom clear wngsiya ko o topic no. Hwnkhe ang kisa swina bo nango hai de bo na, chwng khata rogo bo swina nango. O khata ro swiya konoi muchung narwkna nango. Hwnkhe sakang bari ang tiyari ma khaio ta. Hwnkhe mainly topic hwnkhe tini ang je live video sanai hwnma khe, tabuk phano bui siya kho chini borok rok ta. Tabuk bui siwi tongo saimano, bui tabukni mobile tongo, YouTube tongo, Facebook tongo, Instagram tongo, joto jaga no bui nugwi tongo. Tai phano nuk bo nukya hai khe bui samung tango, nuk bo mane si bo siya hai khe. Tamoni bagwi omo hai khe samung tang sina nango bole chwng si siya, tamoni karoni siya kon norok jotono sabai di. Khoroksa borokno chwng, khoroksa borokno kisa kok saka kheno bwkha kwtwi khe kok saka kheno bwkha kwtwi manai kone bas chwng chaitogo ki bono ani wngo, bono ano life, ani life o naithok khe twlangnai, ano khusi khe twlangnai, amo hai chaitogo hai diba. O karono no tini chwng chini bukhukjwk bo khoroksa chakurok yorjak kha chwng nukha news rogo. Hwnkhe belai no kha bo khamjago, hai kokno bahai khe chakurok yorwi mankha. Hwnkhe kita kaisa khe tamo job jolio bahai khe siya wng tong bai. Hai da bahai khe siya wng, obo hai da Bobita bo live phaijak. Bobita bo live phaijak, tabuk bai Jina Lakshmi bo live bo thanani bini live no somo hin sao. Hwnkhe kok kwrwi borok thanglai tok, bongni live bo, borok live video khaiya konoi khainani mane khainani bagwi muchungjak tonglaio, khailai tok kok kwrwi. Nwng bo thanani muchung, nwng bo live video khaina muchung khaimano bai. Norok jodi wngya hwnkhe bahai da na. Kok kwrwi je phainai phainai ani live bo, hwnkhe Bobita live bo je thangnai thangnai, hwnkhe chini bai Jina Lakshmi live bo je thangnai thangnai, no problem. Abo je jani muchung twi hai diba? Abo kene khe sawi kheno phaida kwrwi. Hwnkhe bai Elena ni live bo ang waisa bwswk ma phaiya kono hai ma tongjago. Bo jora rogo live video phai nung ang bo sai mansukya nini live video ni timing. Hwnkhe joto ani viewers song tini ang je sanani hwnkhe khe, mane borok tahani si nugwi tongbo nukya, siyo tongbo siya hai khe, khoroksa borokno phot khe siniya borokno hamjagwi akonoi bwkha ri paio ki umtwi borokno ano ani life no naithok khe twlangnai. Chini life bumsuk si dam, chini life bumsuk si naithok hai de bana. Chwng kisa jorani bagwi no chwng buino bwkha ri paio, tai chini life no chwng borbad khai bai rio. Amo hai. Hingke amo hai rok ta wnglai thuk joto ani viewers song. Ang to aboni bagwi ang kaisa study khai tongo o topic no ang swnamnani bagwi. Phiya ba ang tini amsuk full feel khe ang sai manglak o topic ni twi akonoi. Hingke tei baki jodi ani viewers song jodi ano kunu kok sungmani tongkha khe ba ang kok sai manai. Tei ano all viewers song please, ani channel no kwtal hingke ba subscribe khlaijak di, ang bo tini bisi jora twi tongglak. Sab sabo tongbai lai please comment khai di. Norokni comments ma khe norokni comments bisingtwi ang norok baksa kok sanani bagwi muchungnai kok sa khe belai no tongthokmung phainai, bwkha, kha kaham phainai. All viewers song, sab sab tong please ani takhuk tei bukhuk song, joto Tiprasa kok sanai bayap song bahai tongbai lai please comment khai di sab sab phai ani live stream o. Live stream phaimani bagwi belai no hambai joto viewers, joto viewers song no. Bobita bai song phaili. Okay, okay, okay. Tai joto bayap song bahai tongbai lai please sagra de ano. All bayap song, ani live stream phaimani bagwi joto takhuk tei bukhuk song no belai no hambai. Comment khai di norok, norok takhuk tei bukhuk song bahai tongbai lai. Kisa comment khai khe belai no khusi wngnai joto bayap song no. Hello, hi guys, hi, welcome to my live stream. Joto ani takhuk tei bukhuk song bahai tongbai lai please kisa comment khai di sab sab tong. Noni comments ni bisingtwi ang kok sanani bagwi bwkha khulugwi phainai. Hello guys, joto takhuk tei bukhuk songno belai no hambai ani live stream phaimani bagwi. Please channel kwtal hwnkhe subscribe khaina ta pokdi, tai subscribe khaima loge loge bell icon o click khai di. Joto viewers song, joto bayap song, bahai tongbai lai. Comment khai di norok tini lai thangmani salo, sorry, tinini salo kaisa video chwng news o nukha, aboni twi norok bahai ma tongjak lai ano kisa comment khai sadi. Tini je kaisa video viral wngmani je chini bukhukjwkno bini boyfriend eba bini hamjakmani chwla bono chakuio kwlangkha. Mane ang kokno twiya kono amhai tongmung ba amhai uansukmung chini kaham dangno chini thinango eba chini phainai salo amono norok naidi. Hi, hello. Hello Bindia, nwng Sompili ni live video thangliya da? Sompili live video khaijak, belai no hambai like done khaimani bagwi. Hingkai chini Bobita bo live video khaijak, tabuk Jina Lakshmi bo phai ano sawi tongo, ani live video phaibai di hinoi. Okay, mai chakha de, ang to mai chakha, norok no mai chakha sagra de do Bobita, oh, sorry, Bindia. Sagra de do, ano nwng, ang nono je romani call khai di do, mankha hingkai thangya kho. Okay, okay, kok kwrwi, thangnani rogo chesta khai di, or rogo thangnani no problem thangna hinkhe ba, norok bui borok jotono tabuk khoroksano khoroksa se support khailai di ahai da na, jotono se thanglai tong sio, no problem, je thangnai muchungnai thangkha mai chakha ang. Okay, tamo mai chakha nwng sagra do, Bindia kayu no, kayu no call. Okay, it's okay, no problem khlai di. Jora mankha kha. Okay, aw, aw, okay, okay, belai no hambai. Hingkai tai bahai tong, bahai tongbai lai sagra nini YouTube rok tabuk busuk rok choli tong, bahai choli tong, grow da wngkha, ano sagra de do kisa. Ang tini akhano phaina muchungya, twi ang phaimani. Hingkai tei bisi, amo bisi jola tongra, 10-15 minute jora si tongnai, e jora. Hingke ang tini amsuk hoitoba ulo thangnai. Okay, belai no hambai kok kwrwi. Hingke hello guys, all dear friends, only four views. Belai no ekdom tomsonai tabuk uanama singcha. Oh, four views, seven views, 10 views, aswk kom. Hingke all viewers song, please comment khai di, sab sab phaikha live stream bo nokni comment ma hakhe nokni comments ni mutabik ang norok baksa kok sanani bagwi muchungo joto viewers song, joto takhuk tei bukhuk song, bahai tongbai lai, kaham rok tongbai lai, please sagra di joto ani bayap song. Hingke Bindia Tiprajwk Vloggers kaham no, kaham no wngya kho, kaham no wngya kho, ocha. Tamo no wngya kho sakang buji manliya. Ang bo chinta, chinta, okay, chinta kaiwi tongo. Tamo no chinta khaiba amsuk, no tension, kunu chinta ta khai di, ekbar step nakha, ekbar yapri sekha hingke thangdi. Kok kwrwi. Okay, dara ang khe chajakliya abo hai nukma, abo hai nukmani bagwi sak bai sak si mohai khaimani mang onek chajakliya dara. Yes, yes, chajakliya to abo do. Tomsonai tabuk ang nijebo chajakya da. Bahai khe le chajaknai ba. Ek to ang apsus wngkha to poila bo ang khe ang nukha kheno ma. Wngkha thamlai nukha matro no ang kisa wngkha ta mane ari chini bukhukjwk chakuru yorjak tongkha. Tamni karone chakuru yorjak kha. Abono ang hotat khe mind alada wng thangkha ta. Ang pore khe ang uansukha khe jephuru video naikha hwnkhe bwrwini chajak da na chalani cha, ha, fault to chalani no wngnai, bwrwini to wng glak, hai de ba na, bo to bono hamjakha, but ang samani kok hai se, nwng ang bono joli thangkha, actually nukha khe jolikha, tamoni bagwi joli himale, ari tabukni dino joto se bui nugwi tongo, siwi tongo, saimaya, saimaya, saimaya kebo kwrwi jotono sio. Tabuk borok education kabang, hai da na, tei phano si phano siya hai, hachuk bisingni khukjwk song hai khe samung tangwi tongo. Je borok baksa bo si siniya, bini biodata si bo saimanya. Kisa malaikha, kok saka, Instagram twi wngkha na, Facebook twi wngkha na, hwnkhe malaiya kono ba hamjakmung ripaikha. Hwnkhe o hamjakmung, o hamjakmungno bo chongkha ki, ani bwkhani Rajkumar phaikha, bono ano ani life o naithok khe twlangnai. Hai da na, ani life ni Rajkumar phaikha, bono ano naithok khe twlangnai, bo baksa ang khusi tongnai hinwi bo uansukha na. Ari kisa borok nugo mano bahai khe biswas khaiba borokno. Tini o bo saka, tini bini statement o bo saka, nini, bo kaijakmani bisikchi mane, sorry, bo baksa bo relationship o hamjakha matrono relationship tongkha, kaisa bara nogo no tonglaikha borok, e mane tongba. Bisikchi balai ko mas kaisa wngya ko. Tini o bwrwino tabuk tei masa chala, kaisa kaham chala resa borok manaya bo. Bono omtwi chalano kaijaknai kubui kubui kok sakha hwnkhe je borok hamya chala o borokno kaijaknai bo baksa. Otherwise tei sabo kaijaknai tongba. Tabuk bo already bui sai se manthaka khe bo dui ek mas jora tei bo baksa roommate khai relationship o tongkha. Kaisa room bisingo bara nawi konwi. Hwnkhe amo bagwino ang sao ta khoroksano biswas khainani amsuk ya bwle na chini bwkha, chini bwkha ekdom mane chwng sakno chwng ma hamjaknai, joto sakang to. Chwng sakno amsuk naithok khe ma twlangnai, ano bui nukha khe hamjakna nangnai, ano bui nukha khe kobor chana nangnai, kubui kubui kok sakang khe. Kintu ani bwkha sitra wngya. Mai dana ang chwng chini borok khe tamo kisa sak sak kisa naithok kha khe no aboni najait phaida no bui tikhlai pai bio. Hai diba mwnai. Hingke ang o kokno uanaui akonoi ang tini chongkha ang kaisa video aboni twi akonoi o topic no tini video swnamna da chano hinwi ang chongkha. Phiyaba ang oro khe uansukha nai, ang oboni bagwi, ang oboni beparo ang amsuk study khlai chukya kho, ang teisa study khaigana kho, tai ang abono kisa topic rok swina bo nango bwle na. Hingke esara to ang bokhorok le bono amsuk tongnai ba o kokno twi akonoi. Hingke abono ang uansukha do, jai hok ang next time rogo ang naisinai, o topic no twi akonoi bui tamoni bagwi chini borok rok kisa kheno hamjagwi thang. Are sakang bari borokno hamjak phano to nwng bini background check khai di. Do thik ase. Sakang bari hamjakha, amphra khe nwng background check khaina naikha, check khai di, no problem, oro phano nwng check khaima bwle. Kintu mas kaisa ni relation, mas kaisa hamjagwi tongmani siniya borok baksa hamjagwi tongmani nwng bahai khe phot khe nwng bo baksa relationship wng tongma kha ba. Nijini life borbad ya diba? Hingke chini life amsuk kimti, tabuk o chalani tamo nuksan tongnai ba, kunu nuksan kwrwi. Bo kutui chanani muchungkha, kutui ma chakha, bazaro thangkha, misti kutui pai chakha. Chakha je jaga chwng mane, for example, tabuk bazar thangkha, chewing gum nukha, chana muchungkha, pai chakha, hai da. Chamani pore khai, kutui paikha, bukhuni okhlai dikha. Je jaga mano oro khibi kwrang thangkha, bas. Chocolate nukha, bazar thangkha, chocolate chana muchungkha, chocolate pai chakha, bukul khukoi, chocolate bukhuk daka chai paikha, bukul no o jaga no khibi kwrang thangkha. Hai diba? Same amo haino. Hingke a kokno ang agi o, ang tabuk khe amo hai kokno ang ekdom kubui kok, kubui kok sakai do. Amtwi hai kok sakai ta mwnai nwng ani kok khanai to ang saimanya. Mwnai Monika. O kokno ang agi o ang jephuru Facebook o activities tongphuru ang bebak borokno ang sao tamo hai kokno bujugo ang sao. Hingke baksa baksa borok ano sao khe ani life ani ichha nwng sanai sabo hinwi ang sajakma pore khe ang tei mane ang kunu dino bwkha se phailiya amo hai kok sanani bagwi. Phiyaba chwng haino hai, amo hai, nini life nini ichha to chwng sai mano. Phiyaba nwng nini life no nwng kaham khe settle khai di ta, nini life no naithok khai di, settle khai di kaham khai, hai diba na? Jesuk kaham khai settle khai mano, amsukno kaham. Hingke chwng chini life no chwng settle khaiyaui no je borokno nukha chwng bono no hamjak paikha. Tai bini bono no chwng bwkha ri paikha, bono ani Rajkumar, bono ano naithok khai twlangnai hinwi chwng uansuk lai. Hingke actually amo hai ya. Amo hai ya do. Tabuk ang bo chala borok no, hai da, ang bo chala borok no. Ang chalang phano amo hai kok ma sao khe chwng chini chalani bwkha bumtwi hai joto borok, baksa baksa borokni. Amo haino belai khe bo borokni bwkhano ang bahai khe painani. Abo sio baksa baksa borok pai paio. Tabo o bwrwi bahai kheno paijak khana khoroksa baksa, khoroksa chala baksa. Bwkha pai paikha bini. Bo bono hamjakmung ri paikha. Roommate habwi tongo, kas kaijak kho, chako yarjak tongo, bujagwi tongo. Bo kobor da amo hai khe tongnani. Phiyaba bo tongkha, tamni karane tongna nangkhana bo. But abo borok, abo uansukya bini bwkhao ta. Hai de bana. Hingke amtwi phuru buini, bui jesuk phano kaham kok sadi. Tei phano bo hamya no uansuknai. Bo jesuk phano kaham kok satok, hai phano bo hamya kok no uansuknai, kaham kok kunu dino uansuknani kwrwi. Tamni bagwi bo je uansukmani abono bo kaham hinwi bo chongnai. Hai diba? Hwnkhe abono ang tini nugwi konwi belai no jolijakha, belai no ang chaya kwlaijakha ang tini. Nungo apsus bo wngkha bini bagwi, khe bahai khe ama hai wngkha bo bwrwi le bono apsuk hamjagwi konwi bwkha rwya konwi nijini sak sak no bo sacrifice khaiya konwi, roommate tongkha, room kaisa nok kaisa bara tongya konwi tini tonglai chalai wngwi tonglaikha hai de na. Tei phano se bo last ending khe bono bo ama khe bu togo khai chakorok yoro hwnkhe amo belai no tomung sitra amo. Hwnkhe ama hai tomung rokno ta khai thok, abo bui nukha khe mwnwi-o, bui nukha khe bui abo tei bwswi hamya kok sao hai de ba. O kaisa ni bagwi no, khoroksa ni bagwi no chini baki chwla rok bo haino bodnam wngwi thango. Hwnkhe amtwi rokno ta khlai thok hwnwi ang sanani muchungo ani joto ani bayap songno. Ang abono twi khe video kaisa swnamna chaitoknai. So kok kwrwi, hwnkhe viewers song sab sab phaikha, please comment khaikha di. Norokni comment ma khe belai no khusi wngnai, norokni comments ni mutabik kok ma sakha khe kha tongthok phaio. Ani live stream phaimani bagwi joto bayap songno belai no hambai. Sab sab phaibi khe sab sab tong, please kisa comment khaijadi. Nikhipi ekdom ani live video saimaya borok, subscriber khe bang rwrwk, tei live video khe borok phai ang rwrwk hai se wng tongsu. Hwnkhe hai diba. Hwnkhe mwnai mwnwi khe to tongkho nwng live stream bo. Hwnkhe tei kisa pa tam kolom tongkha tini. Hwnkhe hi, hello guys, bahai tong sabai khe kisa comment khaiya konwi, norokni comment ma khe belai no khusi wngnai ani live stream phaimani bagwi joto viewers songno belai no hambai, joto bayap song, takhuk tai bukhuk song. Tongo, tongo, okay, okay, kok kwrwi, mwnai mwnwi khe belai no hambai nono tongmani bagwi. Ani live stream bo miya bo haino borok kwrwi, tini bo haino borok kwrwi. Hwnkhe, so guys, sab sab tong, please kisa comment khai di, tai tabuk six views wng tongo, only six viewers. Hwnkhe belai no uanama singcha. Six views, four views, six views, four views wng tongo, kok wngwi tongo, hwnkhe kok kwrwi saimaya bubsu jani phaino. Hwnkhe ang lai thangmani salo mwnai kaisa video banangmani nwng nukha. Ani live video, ang sorry, ang kaisa video viral khaima last video nwng nukha sakre rano please. Hwnkhe nukha hwnkhe bahai abo norokni yang phai, norokni ayang to ayang na, norok to ayang na. Hwnkhe bahai wngjak sakre do ano baksa baksa borok to negative to comment khaio no khaio, joto borokni bwkha to aswk mili di mansukya. Hwnkhe bebak borokno ang nukha kaisa kainwi borok negative rok uansukha ani video no. Hwnkhe ang bo amsuk bo rwngsuya khe ba je mansak ang try khaio tongnani bagwi ba kaham khe kok sanani bagwi. So all viewers, hi, hello guys, ani live stream phaimani bagwi belai no hambai joto viewers song. Bahai tongbai lai please kisa comment khe khe norok comment ma khe belai no khusi wngnai joto bayap song. Live stream bo phaimani bagwi belai no hambai. Hwnkhe sab sab tongkho please kisa comment khai di. Ani live stream bo five viewers. So thank you, thank you guys, thank you. Thank you guys, live stream phaimani bagwi joto bayap songno, takhuk tei bukhuk songno bahai tongbai lai please. Kisa comments khaijari, norokni comments rok ma khe belai no khusi wngo joto bayap song. Oh, five views. Hi, hello guys. Comment khai khe please, norokni comment ma khe se kok sanani bagwi tongthogwi phaio. Comment ma khai mane live video tongnani bo kunu interest kwrwi wng thango, ang niji bo tongnani muchungya wng thango. Hwnkhe miya bo ekdom live video kisa phaimani, hwnkhe kisa sori bo hamthai ang tongkha miya bo ta, hwnkhe ang bagwi kok bo sanani ekdom ichha kwrwi, hwnkhe tini bo haino hai ko. Hwnkhe viewers song, hi, hello. 28 views, only four, 20, sorry, 28 minutes wng thangkha, but only four views. Naile tongo, but comment le khainani kwrwi. Grow wngya kho ani. Okay. Hello, hello, hello guys. Hello friends. Joto bayap song, takhuk tei bukhuk song bahai tongbai lai, please comment khai khe di. But norokni comment mai khe ang kono kok sanani bagwi bo bwkha phaiya, bwkha phaiya phai, please comment khai di. Thikno tongo. Bindia ji to tongkho, ang live stream bo Bindia. Kwrwi kha thang paikha. Okay, kok kwrwi thanglai di. Thanglaidi, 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 kok kwrwi. Bahai tongbailai all viewers, all viewers, takhuk tei bukhuk song ani live stream o. Sabo tongkho, please kisa comment khaikha de. Norokni comment rok mankha belai no khuchi mano, please. Four views, five views. Kunu kok satai se kwrwi wngthakha. So, all viewers, five viewers, hi, hello guys. Hambai, hambai, ani live stream phaimani bagwi. But norok comment khaiya khe ang kunu kok bo hoyam phaiya, please comment khaijadi sab sabo tong ani live stream bo. Five viewers, but comment to khainani kwrwi. Hingkai ang bo tabuk faceless bo khnai. Monday's birthday, ang five views, ang five views. Okay, Monday ji, belai no hambai, ang live stream phaimani bagwi. Bahai tong sagrade, kaham da tong? All viewers song, please comment khaijadi, sab sabo tong, but five views no comment to khainani kwrwi joto viewers song. Takhuk tei bukhuk song comment khaijadi. Please, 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 please comment khaijadi. Norokni comment mankha belai no, belai no bwkha tongthokgwi phaio, belai no hamjagwi, hamjakmung okhor diwi phaio. Please kisa comment khaidi. Monday six like kalam bai da? Six bas kalam bai ada. Okay. It's okay, no problem. Thank you, thank you, thank you. Six like ke liye five, seven like, one like up. Thank you so much, all guys. Please comment khaijadi sab sabo tong live stream bo. Norokni comment mankha belai no khusi wngo norok bwsa kok kalam salainani bagwi. So sab sabo tong ani all bayap song. Comment rok khaijadi please. Guys, thank you so much for coming to my live stream. So please comment कीजिए कौन कौन है। आप सभी के साथ अगर अच्छा कमेंट किया तो बहुत ही अच्छा होगा। Hi guys, what's up? Okay, guys, please comment कीजिए। Monday's birth, Monday's birth, आपको सभी को हाय गाइस बोल रहे हैं, तो please thank you so much all guys. Please comment कीजिए कौन कौन है मेरा लाइव स्ट्रीम आने के लिए। सभी को स्वागत करता हूँ। Thank you so much. So belai no hambai, guys, please comment khaidi sab sabo phaikha. Hello, hi, hello guys, hello, thank you so much for coming. My corona sis, hi, hi, dara kaham de tong? Yes, yes, I am fine. Nwng bahai tong sagrade jo corona ji? Kaham da tong sagrade? Tini le nwng phaikha ani live stream bo onek din pore. Eight like done, thank you, belai no hambai ani live stream phaimani bagwi, eight like done khlaimani bagwi. Mai rok da chakha sagrade to please corona ji, Monday si, Monday जी आप खाना खा लिया क्या? ब्लू दे दीजिए। ओके, ब्लू मैं आपको दे दूंगा, मेरा लाइव स्ट्रीम में आपको मैं ज्वाइन करूंगा। ओके, ठीक है, ज्वाइन कीजिए, कोरोना जी के साथ ज्वाइन कीजिए। मंडे जी कोरोना के साथ ज्वाइन कीजिए, एक बहुत ही सपोर्टर है वो। जो भी, सभी दोस्त लोग कमेंट कीजिए, कमेंट khe sab sabo tong ani live stream bo, sab sabo phaikha, please kisa comment khaijakgade, norokni comment mankha belai no khusi wngo, belai no tongthokmung phaio, all bayap song, takhuk tei bukhuk song, bahai tongbailai. Bahai tongbailai, please comment khaikhe norokni, corona angle hamya dar, hamya dar. Okay, nwng tini nwng live video rok khailai da tabuk, live video rok khailai da nwng khipi. Live video rok khaima rok nukya nono. Ikhibi ek dui din dhore live video khaima nukya. Please sagrade bahai tong, hinkhe yango Monday baksa join khaidi, Monday side nono join khaina bagwi thang tongkhana. All viewers song, please thank you so much for coming live is my live stream. Joto ani bayap song, takhuk tei bukhuk song, please comment khaijadi sab sabo phaikha. So norokni comments mankha belai no khusi wngo, bwkha tongthokgwi phaio, norokni comments ni mutabik se ang norok bwsa kok ma sao. Hinkhe bahai tongbailai sagrade to please joto. Tiprasani takhuk tai bukhuk song bahai tongbailai, joto bayap song, joto takhuk tai bukhuk song comment khaijadi, norokni comment mankha belai no khusi wngo. Please joto bayap song, jotono no koina muchungo comment khaijadi, please naio simi ta tongdi, comment rok khaikhe bo khabang salangwi phaio. So all guys, hi, hello guys, please comment कीजिए कौन कौन है। Five viewers, six, seven, five हो रहा है यार, क्या करूँ? कोई बात नहीं, जो कमेंट भी नहीं कर रहा है तो मैं क्या करूँ जी? ओके, ठीक है, ठीक है, अभी से मैं लाइव उल्टा ही करना पड़ेगा। So guys, takhuk tai bukhuk song sab sabo phaikha, please kisa comment khaijadi ani oro bayap song. Ani live stream bo phaimani bagwi belai no hambai joto bayap songno, bahai tongbailai. Ani bo tei kaisa ID se da. Okay, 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 belai no hambai. Tei kaisa ID phano ang sai mano, no ang sinika. Hinkhe o ID khe chara chalok nwng sagra de ano please do. O ID khe chara chalok. Four views wng tongo. Only four views, belai no uanama singcha, belai no uanama singcha, four views rok wngwi tongkha. Hinkhe four views, five views khe tabuk belai no onek se low. Hinkhe agi bo jaga views tongmani tak boro views phai tongkha. Hinkhe kok kwrwi, bayap song bahai tongbai lai, please je je phainai phano comment khaidi, aro sub khaina nangya. Da, okay, okay, hinkhe nini support, nini tei kaisa ID hinkhe bo jaga ba hinkhe, nini tei kaisa mobile bai hinkhe ba. Abo bai bo comment khaikhe to oro ang teibo nwng mannai belai na kok kwrwi. Three viewers, okay, belai no hambai joto ani all viewers takhuk tai bukhuk songno bahai tongbai lai, please kisa comment rok khlaijadi. Norokni comment rok mankha khe belai no khusi wngo. Monday ji Jina Lakshmi Debbarma join done 692. Okay, Jina Lakshmi, Jina Lakshmi, आपको सावधान कर देगा यार। और आप कहाँ से हैं? Monday's birthday, Monday's birth, please आप, Monday's birth, please comment कीजिए, आप कहाँ से रहने वाला है, प्लीज बताइए। All viewers song, please, sab sab tong ani live stream phaimani bagwi belai no hambai. Chaloya, chaloya. Nini tei kaisa mobile khe boro thangkha ba nini tei kaisa ID hinkhe. Ano sagra di do, please. Hinkhe all viewers song, ani tini, आज मेरा live stream only four views, बहुत ही शर्म का बात भी है इतना। मेघालय से हूँ, नॉर्थ गारो हिल्स, मंदी पत्थर का रहने वाला हूँ भाई जी। ओके, कोई बात नहीं, अच्छी बात है, अच्छी बात है, अच्छी बात है। और सुनाइए भाई, कैसा आप आजकल कैसा चल रहा है? और मेघालय पे आप शिलोंग से कितना दूर है? शिलोंग से कितना दूर है आपका घर? Ani mobile nosto wng thangkha, 2 din wng tongkha. Ye, abo to ani logi songni bahai no mobile, tinta mobile nosto wngkha, o saptani bisingo tinta mobile nosto wngkha, belai no afsus wngjak ang. Bini number 1 mobile nosto wngkha, hinkhe amo pore kaisa number 2 mobile bo nosto wngkha, hinkhe tabuk kaisa number 3 mobile use khai tongo. Nogo already charta mobile tongo, tinta smartphone tongo, hinkhe kaisa hinkhe keypad mobile tongo. Tabuk keypad mobile no use khaina simi baki tong sio. Ang bo tai pai phano ready ya hinwi joliwi ang nai tongkha tabuk, amo belai no afsus. Lai thangmani salo, last year o 1 bosor se bisi kaisa se kaya kho mobile pai, mobile paimani ta. Hinkhe haiphano kok kwrwi tamo khaina ba bai se tong nosto se tong kha ba. Hinkhe nini o ID no nini o mobile o dai pai di ta. Bahai khe nosto wngkha ba nini mobile, please sagra di do, bahai khe nosto wngkha ba, ani mobile nosto wngkha, bahai khe nosto wngkha. Hinkhe Shillong se kitna hoga, pata nahi, Garo Hills mein hu bhai ji. अच्छा, अच्छा। नहीं, वो तो आपको पता होगा, गारो हिल्स तो अब किस तरह में मेरे को पता नहीं, मेघालय तो है, बट मैंने कभी गया नहीं है गारो हिल्स, है ना? सो इसलिए अराउंड आपको पता होगा कौन सा साइड में है। आप मेघालय में तो जाते होंगे ना, मेघालय, सॉरी, शिलोंग में तो जाता होगा, शिलोंग में जाता होगा ना आप तो, कुछ काम के लिए, घूमना फिरने के लिए। हाँ भाई, ओके, हाँ, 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 ठीक है, ठीक है। और काफ़ी दूर तो होंगे ना, तो कमेंट कीजिए कौन कौन है मेरा लाइव स्ट्रीम आया हुआ, कमेंट khlai di, sab sab phaikha live stream o belai no hambai. Joto viewers takhuk tei bukhuk, हाँ, जाता है तो। अच्छा, अच्छा, ठीक है, ठीक है। Okay, corona se o kopal, ani kopal si hamya dara. Tamo wngkha ko nini kopal si hamya to nwng sabo. Ba tamo wngkha sagra de akon, tamo karone amsuk hamya wngkha ba nini. Ano khe sai khna diga de. Tamni karone amsuk hamya wng tongkha sagra de. Tamoni bagwi amsuk afsus wng tongkha ba nwng kok kwrwi, amo hai nwngo ani bo nogo ang teibo si problem ani side man mobile baijak, mobile nosto wngjak, tinta mobile nosto wngkha, o saptani bisingo tinta mobile, ang belai no afsus abono twi ya konwi. Nokni ta ani mobile ya, ani mobile ta thani tongo tongo, but ani nokni mobile tinta nosto wngkha. Hinkhe tabuk ang kunu khaiya, kok bo kok sao, but video call bo kok ma saya, ang belai no afsus wng tongo abono twi ya konwi. Hinkhe viewers song please comment khaidi, sab sab tong ani live stream phaimani bagwi belai no hambai joto viewers takhuk tai bukhuk songno. Bahai tongbai lai please comment rok khlaijadi joto takhuk joto bayap songno. Only six views wng tongo. Hinkhe norok comment khaiya khe norokni comment maya khe ang bahai khe kok sai manai ba na. Hinkhe norok comment khaijadi. Ang mainly salsa ang phainai live video ang bo. Mondays Kilometer count nahi kiya na? Acha, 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 bhai, isliye bata nahi, Google hi batayega. Okay, okay, koi baat nahi. Koi baat nahi, koi baat nahi. Maine aise puch raha tha kitna dur hai aur around 50 kilometer, 60 kilometer, matlab around, matlab itna tak hoga, itna tak hoga, wahi tha kehne ka matlab hai na. So, guys, four views, corona kono wngya dara mai chagana. Okay, sadi, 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 monai, sadi, mairo, sadi. Amo live stream pirates nai tini. Tono muchung le side 1000 aspas, 1000 kilometer to bahut dur hai yaar. 100 kilometer bhi nahi hai. Matlab bahut dur, bahut dur mein hai, 1000 kilometer, 1000 kilometer na kya na 1000 meter, 1000 kilometer hi hoga. Apne jaisa likha ka mutabik to 1000 kilometer to bahut zyada hai. Ba. Okay भाई जी, मैं चलता हूँ, मैं ज़्यादा देर नहीं रहेगा यार। आज मेरा लाइव स्ट्रीम में आदमी भी नहीं आ रहा है, पता नहीं क्या।